Imayna llaqtamasi, imayna kawsankichis, maypi kasankichis, hamuychis, chimparimuychis kanalman, kunan qhawarikusun kay Luciel Izumi nisqata, pay tocanqa misk'i nisqata. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlamusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Imaraykuchus kay video qhawakusun uj suscriptor mañamun Bruno nisqa, pay mañamun, payman uj hatun napaykuta napaykuna apachini, Chantapis tukuy suscriptoresman uj jatun napaykuna kachun kay diaqa paykunapaj. Chantapis kunan Izumi niyman pay 13, 11 kasajtinña ya yacharqaña tocayta, porque hermanon regalarqa uj charanguta. Entonces pay chay diamanta pacha practican kunankama sumaj. Payqa profesionniyuj profesionnin tiyan ingeniero comercial, chantapis YouTubepi, Facebookpi y TikTokpi pay clases charanguman qon, pichus munaj yachaj chayman suscribikamuychis chay Facebookman, TikTokpi mask'arimuychis Lucielta chaypi qhawankichis imaynatachus yachachin porque sumaj yachachin askha runa paypi paywan yachaqasanku imaynatachus tocan pay chayta kikin tocay munanku. Entonces chaylla niykichisman Lucielmanta, si qankuna yachankichis astawan chayri qhelqarimuychis kaj comentarios chayta noqa leesaj. Kunan parlarisaj castellano qallupi runa masinchisman, ya? Hola gente de YouTube, hoy he vuelto al canal. Hoy vamos a ver a Luciel Izumi, ella va a tocar la canción Miski, eso quiere decir dulce. También quiero, si vamos a ver este vídeo es porque un suscriptor ha pedido, su nombre es Bruno, y también mando a todos los suscriptores un gran saludo, que vengan, que se aproximen para ver esta canción que vamos a ver. Y también decirles de Luciel Izumi que ella ha empezado a tocar casi a los 11 años cuando su hermano mayor le regaló un charango. Ella es ingeniero comercial de profesión. También da clases virtuales de charango. Tiene ya muchos seguidores de todos los países. Es una profesional muy, muy completa al tocar su charango. Si ustedes saben algo más de Luciel Izumi, me gustaría que comenten en la caja de comentarios, porque si yo empiezo a decir todo esto, no sé, no, no vamos a acabar viendo siquiera el video. Es mejor que vayan comentando ustedes también en la caja de comentarios. Bueno, sin más que decir, empecemos a ver el vídeo. Me estaba olvidando, este concierto no tiene video, ya he buscado, no hay, no tiene un video oficial ni nada, es un concierto instrumental. Entonces vamos a apreciar cómo toca ella, qué nos transmite la canción. Vamos a empezar. Miski, autor Luciel Izumi. Ah, se me olvidó decir que es también compositor. Ahora vamos a apreciar todo cómo toca, qué nos transmite, ¿vale? Wow, cómo toca, hermosa. Ahí el órgano, como se dice, o piano, batería. Escuchen. Aquí lo que más que todo lo que les puedo decir es que tienen que apreciar cómo toca cada sonidito, cada nota que hace con el charango también, tanto la guitarra como la batería y el piano o el órgano, como ustedes quieren llamarlo. Yo así lo conozco, no sé si tiene otro nombre. Tienen que apreciarlo y sentir, a ver qué es lo que le hace sentir. A mí me hace, no sé, ahí estoy como que sube y baja, sube y baja. Una sensación de melancolía y alegría al mismo tiempo. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinaykichis tiyan sumaqta imaynatachus tocan charango, kay guitarra, batería, kay cuarteto, y pero uyarinaykichis tiyan sumajta imatachus melodía niy munan, porque ma takenqachu. Kay apreciana tiyan imaynatachus tocanku chayta apreciana tiyan. Ya? Entonces qhawarinallapuni. Charanguito. Esas tonaditas. Es como una música de fondo, ¿no? Es como si estuvieras en un, no sé, un pub, bebiendo con tu pareja un vaso de vino, no sé, y disfrutar de la noche, relajar. O sea, esa música es como si fuese ambiental, te relaja. A mí me transmite buenas vibras. No sé a ustedes qué es lo que sienten al escuchar. Noqa nini llaqtamas kay takiy o imaynatachus tocan chayri sutikun música ambiental ima ima a ver ma qhichwapi kanchu ari tradu ninaypaq imaynatachus, pero wasiykipi a veces música bajito uyarinki, pero relajakunki. Entonces, pero kay uj discotecaspi tocanku hinay, pero runa tomakusanku, relajakunku parejankuwan sumaqta, chaypi pasakunku chay uyarispa kay hina takiyta. Entonces chay sutikun música ambiental o música de fondo. Entonces suma. Entonces noqa al menos gustaban porque tocasqan sapa tonadita charangon chaypi raskharin chay sumaq. Entonces uyarinallapuni. Madre mía, cómo lo siente, en su cuerpo mismo, transmite. Ya me imagino por qué es una charanguista completa Luciel Izumi, porque en alguna entrevista que le hicieron dijo que ella escucha todo tipo de música. Yo también escucho, aunque yo no soy artista ni nada, pero me gusta escuchar todo tipo de música de todos los países, porque uno aprende ahí a captar, a escuchar melodías, a sentir cada música. Es por eso que dicen muchos cantantes, también actrices, como todos, que la música es un lenguaje universal. Yo también siempre les he dicho, es un lenguaje universal que les llega al corazón. No saben qué es lo que dice en su idioma, pero les llega, y eso es lo que transmite. Y a mí me gusta que Luciel Izumi sea así amplio en su repertorio, escuchando músicas de todos los géneros. Es cuando empieza también tu mente a explotar si eres artista, porque si tú te concentras en un género solamente, no avanzas, porque si tú ves variedad de músicas y de todos los países, hasta descubres nuevos instrumentos, nuevas melodías, y así uno va creando su propia identidad musical. Entonces, a mí me gusta. Noqa nini llaqtamasis kay Luciel Izumi completo. Tocasqanpi, sientesqan ton completo. No uyarini uj entrevistapi nerqa noqa paynin, noqa no, noqa man gustan tukuy clase taki, tukuy llaqtamanta uyarini. Entonces, si pay hina umanpi amplio, Chay captasqan tukuy ladomanta chayrayku sumajta ima niyman compositori chayrayku sumajta tocan, componen uj takiyta chayraykus porque si uj uj takiylla uyarin uj artista mana man ima niyman kicharikunchu jisk'asqalla, pero si uyarin tukuy ladoman chayri uman kicharin astawan yachaqan tukuy ladomanta jap'ikun ujta ujta, entonces chayman jina pay ruwakun ñanninta, entonces sumaj ñannin pay imaynatachus tocasan sapitan pero sumaj completo, entonces chay noqa sumaj kusisqa kani pay chayta jina noqanchispis uyarina tiyan tukuy ladoman música takiykunasta yachananchispaj, porque si mana uj musicallata aprecianchis a veces chinkakusanchis o waj cosasmanta, pero artistas al menos kananku tiyan tukuy clase musicata uyarinanku tiyan porque chay chayman dedicakunku, entonces paykuna si ñawpajman riy munanku chayri jina Luciel Izumi imaynatachus ruwan kikin ruwananku tiyan, entonces qhawarinallapuni. Madrecita, cómo toca. ¡Wow! ¡Uf! Ya quisiera yo. Uy, tonaditas, cómo lo siente, eh? Chay uyarisankichis llaqtamasis sumaq waqarichin charangituta. Hermoso. Bueno, llaqtamas chay uyarikunchis Luciel Izumayta, ¿eh? Sumaq. Noqa piensani pay ñawpaqpi sumaq ñannin rinqa, tukuy ladoman rinqa, porque takiy tocasqan misk'i, chayraykuchá suti chay sutichuran misk'i, sonqoyki noqa sonqoyman chamuwan. Qankunatari ima sonqoykichis chayanchu manachu chayta qhelqarimuychis chay uraman. Chantapis apurakamuychis ama qhepakuychischu wiñananchis tiyan apurallata. Gente, lo que digo es una, ¿cómo te les puedo decir? Una artista completa. Transmite mucho, a mí me transmitió mucho, me hizo llegar al corazón, lo que toca, el cuerpo, como su mismo rostro transmite mucho. Y veo que va a triunfar mucho y donde quiera que vaya le va a ir bien porque tiene bien, bien armada la cabeza en sus ideas y en todo lo que yo he visto en algunas entrevistas que lo hicieron. Yo no puedo decir muchas cosas aquí porque si no se hace aburrido el video, pero si ustedes saben pueden comentar, así ya ustedes interactúen ahí, siempre dentro del respeto. Yo no quiero hacer ni no me gustan los problemas, no me gusta. Yo huyo de los problemas, no quiero eso. Simplemente disfrutemos de las canciones, ya sea de nuestros artistas, ya sea de otros artistas. No peleemos, simplemente disfrutemos. Para eso está. Bueno, sin más que decir, me despido hasta otro vídeo. Kaykama llaqtamasi waj videopi tinkusunchis.